Awe nos ta na e komienso di e siman di evaluashon di práktiko. Mi ta mira bèk ku hopi orguyo riba bosnan desaroyo. E tabata intensivo, ku reto, pero e ta hopi inspirante pa mira kon boso a krese. Boso tin e konosementu, boso tin e abilidatnan i mas importante boso tin e aktitut korekto. Nos ta desea bosan hopi éksito, nos ta kere den bosan i Dios bendishoná bosan rikamente. Awe mainta mi a hasi e training Mission 2026. Esaki tabata un training kaminda ku e hendenan por a siña plania pa binti binti seis, pero tambe ken nan ke bira den binti binti seis. Ik vond het een geweldig traject die ik kon doorlopen met de Government Academy om te leren hoe ik een training moet geven. En dat ik de kans heb gekregen om deze training ook aan andere ambtenaren te geven. Durante di e training nos a hasi e trapi, e trapi di éxito. E trapi aki ta pa duna bo palabranan di motivashon pa asina ei bo por drenta un binti binti seis ku hopi energia, ku motivashon. Nos a papia over di bruggenbouwer ku a trese hopi dolónan ku ámtenarnan ta sinta kuné, anto ku nan tin hopi gana pa bin solushonnan pa sierto prosesonan ku ta kana un poko stanká. Gobierno ta ami, gobierno ta abo, gobierno ta nos. Gobierno ta ami. Nos lema di Government Academy Week of di Government Academy ta Siña, Crece, Comparti. Anto mi tin sigur cu ta esaki e diesnuebe entrenadornan aki a haci durante di e siman aki. Bien cu bosnan finalisacion di e trayecto di professioneel trainer. Vanaf nu zijn jullie professionele trainers.